him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Christ the Lord, God of God. Ka JINGPULE nau isaya nung itho lupa. Kalnong gaban rifu ar kadukon kadway hadu kadar. Hakmi utray ulapan bana syadu bakut kaperthai. Toyathu hakakun kasian. Hakmi unok pan im jong pha uwan. Hapet yaki khusnam thama bu ulayo. Ura iki khmat jong u. Yaki an sakhot upat bakhuj bala suspa dau trai. Ya pha an sakhot kanong ba balawat angnut kabom shem tang. Kakatien jong utrai. Ka JINGPULE nakasithi upolos apostol sya utitus. Kalnong kabalay kadukot basaw hadu nyo. Henry haba ka jingsbon baka jingid ublay nong panim jingi kalapaw. Ula pelay yangi. Om namar bangi ladawa dalaki kam. Henry namar buwis na yangi. Ula panim yangi daka jingka bathamay jong ka baptisma. Madaka jing pathamay jong umensim bakut. Ula the lut yaw ni umensim hangi. Langba u Jesu Christ unong panim jingi. Ba undop panlong yangi kibahok daka jing ay jong u. Ban mengindop long kinong yo pateng. Daka jing kermen ya ka jing embom jukun. Kakatien jong utrai. Ka JINGPULE naga gospel jong LUKAS kalnong baar kadukot khatsan hadu arpo. Enda ki angel kilalik paino syabeneng. Kinong ablang kilaya ong paramaki. Yangin yalet sya Bethlehem. Manpet yakani kabalaja. Kabau trai ulay tu hangi. Kumta kilalik bakbak. Bat kila Shem ya kamaria bat ujasem. Bat kilo yo iyo kunlung bat hiya hakashingon. Haba yo iyo kila Shem pang ya kabau angel ulay tu syapang uneu kunlung. Baro kibalayo sngew kila lengo ya kaba kinong aplang brod kila tu haki. Kamaria kalari kendong ya kini ki baro kapusan halaka do nun. Kinang aplang brod kila likpai. Dak barwa ya ro ya ublay nak banta ki baro bakilayo sngew mat kilayo i kilalong tek kumba u angel ulay tu haki ka gospel jong utrai.